Hello everyone, welcome back to my new vlog. So guys, अभी शाम को खाना खाने के बाद, डिनर करने के बाद अभी थोड़ा सा वॉक करने के लिए आए हैं हम लोग रोड पे। Samar and me. तो हम लोग आए हैं थोड़ा सा वॉक करने के लिए। आप लोगों को दिखाती हूँ लाइट्स वगैरह, पूरा रोड, पूरा बाजार घूम के आएंगे। देख, बुद्धा टेम्पल है एक। डॉक्टर बाबा अम्बेडकर। से कुछ खरीदे हैं, गेस करो ये क्या है। तो अभी जा रहे हैं थोड़ा वॉक करने के लिए। हमको नींबू खाने का मन कर रहा था, नींबू खरीद के लेके आएंगे अभी थोड़ा वॉक करते करते। देख सकते हो रोड, अभी थोड़ा सा हम लोग वॉक कर रहे हैं। Nimbu hinne, nimbu hini, ekka nimbu sorbot hebatte nimbu hini. Hi hoide hagoji hinibatte ecchonge ekka rini so hagojigun. Ekko 10 tenga hagojigun, ekko 10 tenga. Aje eje para puro. Ama sidu hagojigun ole birat birat, idu hagojigun sigon sigon, ekko 10 tenga bile hagojigun. Kobalparatun dibe, 15 tenga di magna noyo de. De hebong noi, Samar ami o. Lemon juice hebong noi o. Okay, you find out. Lemon juice is very healthy for our body, okay? Our body and So, ami dibe nimbu loye ekkene jebong gorot, gorot jene je nimbu pani hebong mui, o? Nimbu juice. Jebong oi ekke gorot, gorot jelloi.